Ateş ve öksürük için sarımsaklı yağ tarifi. Sarımsaklı yağ nasıl hazırlanır? Organik sarımsağı 5-6 diş havanda dövüyoruz veya rendeliyoruz. Kapaklı bir kapta üzerini kapatacak kadar organik zeytinyağı ekliyoruz. Varsa zeytinyağından daha az ölçüde çörek otu yağı da eklemek harika olur. Birkaç dakika sonra hemen kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılır? Hazırladığımız sarımsaklı yağı ayak altına sürüyoruz. Daha sonra pamuklu bir çorabı ayağımıza giyiyoruz. İhtiyaca göre gece boyu tekrar sürüyoruz. Dikkat! Çorap yerine kesinlikle streç veya poşete sarmıyoruz. Kimler kullanabilir? Tarif her yaşa uygundur. Bebeklerde yama testi önerilir. Bebek ve çocuklarda ayakta tahriş yaratmaması için sadece yağını kullanınız. İri sarımsak parçaları ayakta kalmasın. Fakat şu bir gerçek ki sarımsakla beraber sürüldüğünde çok daha etkilidir. Bu yüzden macun kıvamına getirmek önemlidir. Sarımsaklı yağ hangi durumlarda kullanılır? Ateş. Evde kim ateşlense ilk iş sarımsaklı yağ yapıyoruz. Amaç ateşi düşürmek mi? Asla. Ama bünye muazzam bir destekle bu sayede ayağa kalkarken ateş de kendiliğinden normale dönüyor. Annelerin deyişiyle ertesi gün cin oluyor çocuk. Öksürük. Öksürükte etkisi de muazzam. Bebekler dışkıda, biraz daha büyükler avuç dolusu balgam kusarak temizliyor bronşları. Gece sürdüğünüzde bir süre sonra veya genellikle sabaha karşı aniden gelen öksürükle avuç dolusu balgam çıkarsa şaşırmasınlar. Kuru bünyelerde hiç balgam da çıkmayabilir ama her durumda etkisini hemen hissedersiniz. Sarımsaklı yağ soru cevap. Gündüz süremez miyiz? Elbette olur. Gece artı gündüz de olur. Ama gece uykusunda tarif şahlanıyor. Hormonlar 10 kaplan gücünde destek veriyor. Dikkat! Yağ çoraba geçip ayağı kayganlaştırıyor. Bu sebeple gündüz kullanıldığında ev kazaları yaşanabilir. Hazırlanan yağ nasıl saklanır? Kullandıktan sonra kapaklı cam kapta buzdolabında saklıyoruz. Evde yaptığım yağ aylarca dayandı. Bavula girdi, mesafeler geldi gitti, 7 ay sonra hala iş görüyordu. Dışarıda kalırsa 4-5 günde küfleniyor ama hastalık süresince bekleyebilir. Sarımsaklı yağ uyarılar. Asla ama asla ayağı strece, poşete sarıp sera etkisi yaratmayınız. Doğrudan ve sadece tek kat çorap giyilecek. Çocuklarda ve bebeklerde sarımsak parçalarını ayaklara sürmeyiniz. Sadece yağ sürülecek. Gündüz sürdüyseniz kayıp düşmemeye dikkat ediniz. Sarımsaklı yağ kullananların yorumları.